Au a sa vakaraitaka oti tiko ni Siga Tabu niu na tomana tale na ivunau ena yakavi vinaka edaidai. Au na qai lai vakacavara na ivunau nikua ena vakasama vakaturi tiko mai ena noda valenivolavola ni veivakalotutaki me baleta na macawa ni veivakavoui oqo, me vaka sa wiliki tiko vei keda na kena lesoni ena yakavi vinaka nikua. Na loma ni nodatou tabacakacaka, na loma ni nodatou valenilotu Centenary, me vaka au sa vakaraitaka oti vei keda, eda sa lako curuma tiko oqo e dua na 10 na yabaki ni noda vakavakarau meda vakarautaki keda yani ki na yabaki 2035. Sa na mai yabaki 200 kina na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa na mai cava kina na ikarua ni senitiuri ni noda lako voli mai, ka da sa na vakarau vavaca tale yani e dua tale na senitiuri vou, na ikatolu ni senitiuri ni noda lotu. Ka da sa tekivu vakatarotaroga tiko se cava eda na vakarautaki keda yani kina ki na senitiuri vou eda sa vakanamata tu yani kina oqo. Na ituvatuva sa davo tiko kina na lotu edaidai, sa i koya na noda tovolea meda sa vagolea vakatabakidua na noda gauna, na noda veiqaravi vei ira na luveda, e dua tale na itabatamata vou era sa basika tiko mai. O ira era na qai kauta yani na lotu oqo ena veisiga ni mataka. O ira era na maroroya na vakabauta oqo. O ira era na qai laveta yani na lotu oqo ki na dua tale na ivakatagedegede e vinakata na Kalou meda cici kina na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na nodra tatadra na turaga na qase levu, sa i koya na kena vakalesulesu tale mai na irairai kei Karisito ena loma ni Lotu Wesele. Ena yabaki oqo eda sa tekivu vagagatataka yani na vakasama oqo ena noda tovolea meda laveta cake tale na ivakarau ni noda lotu, na ivakarau ni noda sokalou, na ivakarau ni noda veiqaravi. Meda tosoya cake tale ki na dua na ivakatagedegede e vinaka cake, to raise the bar. Meda laveta cake tale na ivakatagedegede ni noda veiqaravi. Eda na vakanamata tiko vei ira na luveda ena 10 na yabaki oqo. Au vakasamataka tiko o ira na luveda era tiko ena Sunday school, loma ni 10 na yabaki mai oqo, e levu vei ira sa na mataveitokani tiko, levu sa na tiko na tertiary, e levu vei ira sa na toso cake sara yani. O ira era junior MYF tiko oqo, ena loma ni 10 na yabaki mai oqo, so sa na vakavuvale. Sa ra na tekivu vakavuvale mai, so sa ra cauravou, goneyalewa tiko. O ira era tiko oqo na mataveitokani, e loma ni 10 na yabaki mai oqo, era sa na tama, tina tiko ni noda lotu. Kena ibalebale, kevaka eda sa vakanamata tiko vei ira na luveda na loma ni 10 na yabaki oqo, qai basika mai na 2035, dua tale na senitiuri vou meda na qai curuma, sa tu vakarau tu na noda lotu me curuma yani. Baleta na cava? Eda sa vakarautaki vakavinaka. Sa kovuta taucoko sara ga me tekivu sara ga vei ira na Sunday school kei na veimataisoqosoqo kece, na turaga, na marama, eda sa vakarautaki vakavinaka meda curuma yani e dua na gauna vou. Au a taroga tiko na Siga Tabu na taro levu: What shall I compare your generation with? Meu vakatautauvatataka mada na itabatamata oqo kei na cava? De rairai sa gauna vinaka oqo ki na noda lotu meda sa tara cake tale mada e dua na itabatamata vou ena loma ni lotu oqo. O ira oqo mera na qai kauta yani na lotu ena loma ni senitiuri vou eda sa vakanamata tu yani kina. Au vakabibitaka tale na ka era sa dau vakabibitaka tu ga na italatala qase, meda bika tale mada yani vakavinaka na noda ilakolako me yacova yani na senitiuri vou eda sa vakanamata tu kina, na 2035. Me qai yaco mai na gauna ya, era sa vakarau tu na noda na itabagone vou ena gauna oqo, mera na tomana yani na cakacaka ni kena maroroi na vakabauta oqo, na kena liutaki na lotu. Mera na qai kauta yani na lotu oqo kei na dua tale na level. Mera na qai laveta cake na lotu i Jisu oqo, na lotu Wesele, kei na dua tale na ivakatagedegede ena rokovi dokai tiko ga kina na noda Kalou. E taroga tiko o Jisu oqo, meu vakatautauvatataki kemudou mada na itabatamata oqo kei na cava? What shall I compare your generation with? Sa qai sauma tale o Jisu na nona taro, ka vaka toka oqo na ka e tukuna o koya: Au sa rawa ga ni vakatautauvatataki kemudou kei ira na gone lalai. Oqo na lesoni na Siga Tabu. Kei ira na gone lalai ena buturara ni veivoli. Ni keimami a uvu ibitu vakatagi yani mo dou meke mai, dou qai sega ni meke rawa. Me vakatautauvatataki kemudou mada na itabatamata oqo kei na cava? Dou sa tautauvata sara ga kei ira na gone lalai, the upcoming generation. Keimami a uvubitu vakatagi yani vei ira me ra meke mai, era qai sega ni meke rawa. Kemuni sa na wekaqu, na meke e tiki tiko ni noda bula ena veisiga. Na meke e sega wale ga ni dua na soli vukivuki. Na meke e sega wale ga ni dua na vakatasuasua se dua na vakalasalasa. Na meke e titobu tiko na kena ibalebale. Na meke e dua na ka e vakatakilai kina se o cei o iko. It reveals our identity. Na meke e talanoataki kina na italanoa ni noda bula kei na dua na ilakolako eda lako curuma mai. Oya na meke. Na meke e dusimaki iko sara ga vakamatata. Ni da dau raica na meke, ni dau caka na meke, eda sarava ga vaqo na meke, eda kila sara tu ga, qo na nodratou meke mai Kobo, qo na nodratou meke mai Vaturova. Baleta na cava? Na meke vakataki koya e dusimaka tiko se o cei o keda. It is our identity. Na meke e dau talanoa ni veigauna, e talanoataki mai kina na noda ilakolako makawa, na noda toso voli mai, meda toso voli mai me yacova na vanua eda sa tu kina edaidai. Oya na meke. Tukuna tiko vaqo o Jisu, ke dua na ka au na vakatautauvatataki kemudou kina na itabatamata oqo, dou sa tautauvata ga kei ira na gone lalai, ni sa uvuci yani vei ira na bitu vakatagi me ra meke, era qai sega ni meke rawa. Kena ibalebale, sa vakatautauvatataka tiko o Jisu e dua na generation era sa sega ni rawa ni matanataka na ka e dodonu me ra matanataka. Era sa sega ni rawa ni solia mai na itukutuku me baleti ira, na itukutuku dina me baleti ira. Era sa vunitaka na veika me baleti ira. Ni da veitalanoataka na meke, e dau tu ira na daunivucu ni meke. O ira na daunivucu, o ira oqo era semati keda tiko na vuravura vakayago oqo kei na vuravura vakayalo. E vakayalo tiko na nodra bula. O ira na daunivucu makawa, ni sega tu ni matata tu na date era qarava, era sa dau sema tu ira ki na vuravura vakayalo. Sa qai dau vakatakilai mai vei ira, oqo na qaqa ni meke, oqo na mata ni meke, oqo na kena ilagalaga. Era sa qai dau vakavulica o ira mai na vuravura vakayalo e soli mai kina oqo ki na vuravura vakayago vei ira na tamata, me ra kila oqo na lagalaga ni meke, oqo na mata ni meke, oqo tale ga na veika kece me baleta na meke. Na meke e tiko na matana, e tiko na qaqana, e tiko na kena ilagalaga, e tiko na kena iyaragi, e tiko tale ga na kena isulusulu. E dau vakasulumi kina o ira era dau meke. Kemuni saka na wekaqu, o ira na noda daunivucu era sa liu vei keda, o ira na qase era sa liu vei keda. O ira oqo era sa lako curuma mai vata kei na Yalo Tabu ni Kalou oqo na ilakolako makawa eda sa lako tiko kina oqo. Era sa vakatakila oti mai vei keda, ka sa solia oti vei ira na Yalo Tabu ni Kalou oqo. Oqo na rairai ni mata ni meke me matanataka e dua na lotu Wesele, me kauti koya yani ena veisiga ni mataka. Era sa liu vei keda o ira na qase ni lotu, era na daukaulotu era lako mai. Era sa liu vei keda o ira na noda qase, o ira na noda matua, ka ra maroroya voli mai e dua na ivakavuvuli oqo me vaka tu e dua na mata ni meke, ka sa biu tiko mai vei keda me da qai vakadewataka yani. Na gauna nikua, na noda meke sa vakadewataki sobu mai ena iVola Tabu. Na noda mata ni meke sa vakadewataki sobu mai na noda ivakavuvuli, ka koto ena noda theology, na vola ni sere, na taro, na cava soti ga. E tu na noda constitution ni lotu. E tu ena ivakarau, na tradition ni lotu Wesele. Oqo na mata ni meke era sa vakadewataka tiko mai o ira na noda qase era sa liu vei keda, me matanataka tiko na lotu Wesele, me rawa ni kilai kina oqo na nona identity e dua na lotu Wesele e rokovi, e dokai tiko kina na Kalou oqo. Ni sa dau caka na meke, sa qai dau tiko o ira era dau vakatarataka na meke. Era dau lagata, era setaka o ira na pace, era biuta o ira na beat, e nodra tiko na tune, era sa qai dau vakatarataka tiko na meke. Kevaka na cala na vakatara, ena lai cala wale na qaqa ni meke. Sa dua na ka bibi. O keda na lotu Wesele edaidai, ni da sa kacivi tiko e dua na toqa ni gauna oqo, se da na vakatarataka vakacava tiko na mata ni meke me na matanataka na lotu Wesele ena gauna bolebole eda sa lako curuma tiko oqo. Na mataqali vakatara vakacava eda na vakatarataka? Au kaya tiko vei keda, au se tomana tiko ga oqo mai na vunau na Siga Tabu. Sa matata tiko vei keda ni meke na noda culture e ka vakayalo. Na rairai ni bula cava eda na matanataka tiko, eda na meketaka tiko na Lotu Wesele ena gauna vou eda sa lako curuma tiko? Na meke tale ga e tiko na matana. Na matana era dau matanataka tiko o ira na matanimeke, se o ira era dau tuva mera matanataka na meke. O ira era dau matanataka na meke era sega ni dau matana vakaveitalia. E dau dua voli ga na matanimeke, ia era qai matanataka kece na lewe ni matameke. Sega ni dua e duatani tu nona matana, dua e qo duatani tu nona matana. E tautauvata kece ga na matana, ia era qai toso vata. Ke ra toso ni mawi, era na toso vata ni mawi. Ke ra toso ni matau, era na toso vata ni matau. Ke ra cavu kalawa e liu, era na cavu kalawa vata e liu. Era sega ni dau dui tautau se ra duidui. Era dau toso vata voli ga na matanimeke, ka tautauvata voli ga na nodra dui matana. Na matanimeke tale ga e dau tukuna tiko e dua na italanoa. Na italanoa ka rawa ni vakadewataki kina e dua na itukutuku. O ira era sarasara tiko, ni ra sarava ga na matanimeke vaqo, era vakadeitaka sa dina sara, oqo na itukutuku e via tukuni tiko vei au. Oqo na itukutuku e vinakata meu kila. Oqo na itukutuku e dusimaki au kei na veisiga sa tu e mataqu. Sa qai tu tale tu ga o ira era dau bola na meke. Oqo o ira e dau vakatokai tu, they lead with example. Era dau liutaka tiko na meke, ia era dau matanataka tiko na meke mera qai vakamurimuria tiko yani o ira era tiko e dakudra. Kemuni saka na ivavakoso lotu ena loma ni nodatou valenilotu i Centenary. Sa ra biuta oti mai na daunivucu, ira na noda qase, na matanimeke me matanataka na Lotu Wesele oqo. O keda oqo, e noda itavi meda vakatarataka tiko na meke oqo, meda vakabulabulataka tiko na meke oqo, mera na qai matanataka tiko o ira na new generation, the upcoming generation. O ira oqo mera na qai matanataka tiko na meke vei ira era muri tiko mai, mera kila oqo na identity ni dua e vakatokai tiko me Lotu Wesele. Nikua sa duidui na matanimeke eda sa via meketaka tiko. Nikua sa dui tautau na qaqana, na ilagalaga, sa dui tautau na beat eda sa cakava tiko. Nikua sa o ira na bola na meke, duatani na vanua era gole kina, sa duatani na vanua era sa matanataka tiko era na matanimeke. Sa levu na noda tomu itovo, tomu ivakarau, tomu ivalavala, na veika sa yaco vakavolivoliti keda tiko. Ena vinaka meda kila ni matanimeke ni Lotu Wesele sa ra bola oti mai na mua, o ira sa liu vei keda, o ira na noda daunivucu, o ira na matanimeke, sa noda itavi ga meda vakatarataka tiko na meke oqo, me rawa ni matata tiko kina na noda ilakolako. O Reverend Smith e vola o koya na nona thesis, kena ulutaga tiko, na daunivucu ni vanua in the Fijian Methodist context. Qai va na ka bibi e laveta tiko o talatala oqo. E vakadewataka tiko o koya na vola i Jeremaia na kena wase 29. Qai vakatautauvatataka tiko o koya o Jeremaia e vaka tiko e dua na daunivucu. E sema tiko ki na vuravura vakayalo ka sema vua na Kalou. Sa qai vakavutui mai vua na nona raivotu oqo na qaqa ni meke, me ra meketaka na Isireli. Me yaco me nodra itovo tudei, me nodra ivakarau, me nodra ivalavala, me ra na qai bula kina ena veisiga kece ga. Wasea toka vakava o koya na e dua na tiki ni nona ivolavola, sa qai tukuna toka vaqo o koya na Jeremaia 29 oqo, sa qai biuta toka kina o koya e dua na vakasama, na matanimeke makawa ena vanua vou. E vosa tiko o Jeremaia oqo vei ira na Isireli ena gauna era sa tiko vakabobula kina ena vanua tani. Ena dua na gauna era sa taroga kina o ira, keimami na sere rawa vakacava vei Jiova ni keimami tu ena dua na vanua vulagi, dua na vanua vou. E vou na kena itovo, e vou na kena ivosavosa, dua sara ga na culture vou. Era sa qai taroga tiko o ira, keimami na sere rawa vakacava vei Jiova? How can we sing a song in a strange land? Ni ra sa dabe toka o ira na bati ni uciwai oqo mai Papiloni. Vakamacalataka toka na turaga oqo na matanimeke makawa era sa qai tovolea me ra vakavulici kina o ira na Isireli oqo, baleta ni ra sa lako curuma e dua na vanua vou. Vou na kena vosa, vou na kena itovo, vou kece ga na ka era lako curuma, me rawa ni ra maroroya kina na nodra identity. Me ra maroroya kina na nodra itovo, na itovo ka solia vei ira na Kalou oqo. Me ra rawa ni maroroya kina na nodra veiwekani kei na Kalou kei na nodra veiwekani kei ira kece ga na wekadra. Sa lai dede na nodra tiko ena vanua vou oqo mai Papiloni. Tomana tale na nona vakasama na turaga oqo, tukuna o koya, sa qai tekivu me bulia cake o Jeremaia e dua na matanimeke vou ena dua na vanua vou. Baleta na cava? Era sa tiko ena dua na vanua vou, sa ra yali o ira na qase makawa era kauta voli mai na ilakolako oqo. Sa qai tekivu o koya me vakadewataka tale vei ira na Isireli oqo e dua tale na matanimeke vou, ni ra tiko e dua na vanua vou, dua tale na generation vou. Me buli cake tale na matanimeke oqo. Ni gauna era sa bulia cake kina na matanimeke oqo, na nodra itovo, na nodra culture, na nodra ivakarau, na nodra ivalavala. Sa qai yalataki vei ira, o kemuni, ni sa na vakarau lesu tale. Mo ni na lesu tale e Jerusalemi na nomuni vanua. Sa ra sereki. Oqo na ka sa parofisaitaki oti mai o Jeremaia. Sa qai vukica tale o koya na matanimeke oqo me dua tale na matanimeke vou ena dua na vanua makawa. Era sa lesu tale ki na nodra vanua makawa. Era sa lesu tale ki Jerusalemi. Sa qai buli tale vei ira na matanimeke oqo ni ra sa lesu tale ki na dua na vanua makawa. Ni gauna era sa yaco kina e Jerusalemi, ni ra sa lesu mai na vakabobula, sa qai vola tale toka na turaga oqo. Sa qai vakalesui lesu tale mai vei ira na matanimeke makawa ga ena vanua makawa. Oqo na ka e via tukuna tiko na turaga oqo. E veiveisau na vanua, e dua tiko ga na matanimeke. E veiveisau tiko ga na kena itukutuku, e dua tiko ga na matanimeke. Me lako curuma tiko ga na draki duidui era lako curuma, e dua tiko ga na matanimeke e vakavulici vei ira. Kemuni saka na wekaqu, na matanimeke cava eda na vakavulici ira na kawatamata vou eda sa via tara cake tiko qo? Na kawatamata era na kauta yani na lotu ena veisiga ni mataka. E dua na kawatamata me ra na maroroya na vakabauta oqo. E dua na kawatamata me ra na rawa tale ga ni na maroroya na noda itovo, na noda ivakarau kei na noda ivalavala ena gauna bolebole eda sa lako curuma tiko qo. Ni yaco mai na lotu oqo e Viti, e vaka sara ga na ka e yaco me seretaka toka o Jeremaia, vaka e vakamacalataka tiko na turaga oqo. Ni yaco mai na lotu i Viti, e dua na vanua makawa, e curumaki mai e dua na matanimeke vou. Era sa tara na noda qase. Sa yaco na matanimeke vou oqo ena vanua makawa oqo me sa dua tale na matanimeke vou ena dua na ilakolako vou sa ra toso mai kina na noda qase. Ia ni ra sa lako curuma voli mai na matanimeke vou oqo, sa ra veiveisau na gauna, era sa qai kila ni vanua o Viti e dua voli ga. E sega ni vanua vou, vanua makawa ga. Era sa veisautaka na matanimeke oqo me dua ga na matanimeke makawa ena dua na vanua makawa. Ia sa sotava tiko ga e dua na itabatamata vou kei na gauna vou eda sa lako curuma tiko oqo. Io, sa vaka e balavu noqu vunau. Na lesoni e rogo tiko vei keda ena yakavi daidai, eda sa raica kina e vica na mataqali matameke, se vica na mataqali rairai ni matanimeke sa basika i Viti ena dua na gauna vou oqo. Ka sa yaco na matanimeke oqo me dua na culture, me dua na tradition vei ira na generation vou era sa basika tiko nikua. E dua, e vaka tiko qo na matanimeke oqo. Na ka e nomu, au na taura mai vei iko me noqu. O vinakata se sega, whether you like it or not, I will take it away from you. By hook or by crook, I will take it away from you. Ke yaco vei iko na leqa, se yaco vei iko na mavoa, se yaco vei iko na vakaloloma, au na kauta laivi ga mai vei iko. Na nomu leqa, na nomu vakaloloma, na cava soti, au sega na via kila. Na ka ga au via kila, na ka e tiko qori vei iko, au na kauta laivi mai vei iko. E na culture vou, na matanimeke vou sa da sarava tiko i Viti edaidai. Qo na matanimeke ka basika tiko mai ka vakavuna tiko vakalevu na coup culture. Na ka e tu qori vei iko, na tarovi iko. O vinakata se sega, I will take it away from you. Qo na matanimeke era sa buli cake tiko kina o ira na noda generation vou era sa basika cake mai qo. Ka da sa raica tiko kina e levu na irairai ni bula quraqura, voravora. Da sa sarava vakavuki tu qo. O ira qo, veitalia sara ga na nomu leqa, nomu vakaloloma, se o kana marijuana, se o curu glue, se o ice, se o cava ga. Ke o curu i valenibula, se o curu i valenilialia, se o curu i valeniveivesu, se mani o lai curu sara ni kaciwa, se i loma ni lase, se i vatuwaqa, se i vei ga, au sega ni via kila. Na ka ga au vinakata, meu rawata na lomaqu ena veika e tu vei iko. Qo e dua na culture vou, a coup culture. Qo na culture eda sa sarava tiko vei na noda itabagone. Era lako curuma tiko mai dua na itoqo ni gauna oqo. Sa so na gone quraqura, voravora na nodra ivalavala. E dua na rairai ni bula. Eratou matanataka toka. O ratou na daubutako oqo, eratou sikabotea na turaga oqo. Eratou taura na ka kece ga tu vua. Tukuni vaqo na iVola Tabu ni turaga oqo, matai, e luvaiwale, kena ikarua, voleka sara ga ni mate. Kena ibalebale sa sega tale ni dua na ka e vo vua. Na nona bula mada ga sa 50% toka. Eratou sega ni via kila na nona vakaloloma se cava, qai nona tiko yani. Ka ga keitou via kila, na ka ga e tu vua, au na kauta laivi. E dua na matanimeke eda sa sarava votu sara tiko ga na gauna oqo. Na taro au taroga tiko edaidai, na matanimeke cava eda vinakata meda tara cake kina e dua tale na itabatamata vou mera na kauta yani na lotu ena veisiga ni mataka? E dua tale na matanimeke e vaka toka oqo. Na ka e noqu, e noqu ga. Au na sini rawa ni solia vei iko mo bula kina. Na ka e noqu, e noqu ga. Oqo e dua na matanimeke e rau matanataka toka na luve i Livai kei na bete. E rau lako mai, e rau sa raica na leqa, e rau sa kila tu ni gadreva tu na veivuke, gadreva tu na veivakabulai, e rau qai lako vakatikitiki tani, e rau qai tukuna e lomadrau, e sini rawa na ka e tu oqo vei keirau, e neirau ga. Keirau na sini rawa ni wasea vei iko. Veitalia sara ga kevaka o na mate i keri, veitalia sara ga na nomu vakaloloma, veitalia sara ga na nomu na qai curu i valeniveivesu se valenilia se cava ga. Na nomu leqa toka oqori, rau tiko vinaka sara toka ga oqori, au sa lako i ke. Ena lawa vakaivola tabu, nodra lawa na bete, e rau vakatabui sara ga ena lawa sara ga, na lawa. O ira na bete e vakatabui vei ira. Kevaka era tara e dua e tauvi dra tu se mavoa, era na tawa savasava. Ya na nodra lawa sara ga. Na lawa sara ga ka solia vei ira o Mosese. Kena ikarua, e tukuni tiko ni rau na bete oqo, e rau lesu ga mai Jerusalemi, e rau sa lako sobu tiko me rau lako i Jeriko. Kena ibalebale, rau sa lesu mai na vakacabo isoro, eda kila vinaka o ira na bete, o ira na luve i Livai, e dua tiko ga na matailawalawa oqo, era sa qaravi tavi oti mai valenilotu, ni sa dau oti ya, o ira sega na nodra ivotavota. Na ka ga qai dau soli mai vei ira, na ka ga e vo mai na ka ni vakacabo isoro, na cavusoti, na cava ga era tu i valenisoro, sa qai dau soli mai vei ira, qo na ka mo dou na lai bula kina vakavuvale. Era sa qai kauta tiko mai, rau kauta tiko mai. Kena ibalebale, na nodrau sa raica tu na leqa ya, e dua na ka tukuni tiko vei rau, sa vakasamataka rau, sega. Na ka e soli mai qo i valenilotu, sega tale ni dodonu me soli vei dua. Qo e baleti keirau sara ga, baleta sara ga na neirau vuvale, laivi koya me leqa tu ga yani, keirau sa na kauta qo, baleta na cava? Baleta e vakatabakidua sara ga vei keirau. Qo e dua na rairai ni matameke sa matanataka tiko na lotu vaKarisito edaidai. Eda sa nanuma tiko keda, qo na noqu lawa ni lotu, e sini rawa, e tabu meu cakava qo. Qo na noqu lawa ni lotu, e sini rawa niu na cakava ya. Qo na noqu lawa ni lotu. E vesuki keda tiko na lawa. Ia era tu ga o ira ka ra gadrevi tu mera vukei ena gauna bolebole eda lako curuma tiko. E dua tale na matanimeke era matanataka na kai Samaria oqo. E vaka tiko oqo na matanimeke oqo: E au, na ka e tu vei au, e nomu tale ga. Na ka e tu vei au, au na wasea tale ga vei iko. Kevaka e lailai, au na lai vaqara tale mai e dua na kena ikuri meu rawa ni vukei iko kina, mo yaco na gauna mo tiko vinaka kina. E vei na matanimeke eda via buli ira cake kina e dua na itabatamata oqo mera na kauta yani na lotu ena veisiga ni mataka? Kemuni saka na wekaqu, na matanimeke au sa vakatura oti tiko vei keda, sa i koya ga na noda vakaitovotaki ira mada na luveda. Meda teivaka tale mada e lomadra na itovo. Na itovo ga ka kauta mai na lotu oqo, na itovo ga ka ra marau mai na noda qase, na itovo ga ka yavutaki tu na noda bula ena veisiga. Qo ga na ka ena rawa ni kauti ira yani na itabatamata vou oqo ena veisiga ni mataka. Na veivakaturagataki, na veivakaliuci, na veinanumi, na veirairaici, na veikauwaitaki, na veimaroroi. Oqo na itovo ni tamata vakabauta. Oqo na itovo ni lotu Wesele. Oqo na itovo ni dua na tamata sa vakavoui na nona bula. Kevaka sa vakaitovotaki koya na itovo oqo, ena qai matanataka tiko e dua na matanimeke me tukuna, na ka kecekece ga e tu oqo au rawa ni solia vei iko. Oqo na ka e matanataka na kai Samaria oqo. Na ka kece ga e tu vei au, au na solia vei iko. Kevaka mada ga e lailai, au na lako na lai vaqara mai na kena ikuri, meu na lesu tale mai, me rawa ni vukei iko kina, me vinaka na nomu bula ena veisiga ni mataka. Kemuni saka na wekaqu, na mata ni meke cava eda vinakata me ra matanataka na itabatamata vou eda veisusugi ira cake tiko oqo, me ra kauta na lotu ena veisiga ni mataka? Jeremaia 6:16 kei na 20. Tukuna toka vaka oqo, e dau tu mada na sala ka vakararai. Dau taroga mada, se i vei na sala vinaka? Dau tu mada na sala ka vakararai, dau raica lesu mada na nomudou ilakolako. Se i vei na sala vinaka? Meda taura tale mai na sala vinaka oqo, me mai kauti keda yani ena gauna vou, tabatamata vou, vanua makawa eda sa tiko kina oqo. Kemuni saka na wekaqu, ke dua na mata ni meke meda teivaka e lomadra na luveda, tabatamata vou era sa basika tiko oqo, da susugi ira cake tale mada ena itovo ga oqo, me ra kila na veivakarokorokotaki, me ra kila na veidokai, me ra kila na veivakaturagataki, me ra dau veikauwaitaki, me ra dau veinanumi, me ra dau veirairaici, me ra maroroya na nodra veiwekani vinaka ka yavutaki tu ena loloma titobu ni Kalou oqo. Da qai vakasamataka mada o ratou na dau butako oqo. Vakacava mada me ratou a matanataka tiko na mata ni meke oqo ka yavutaki tu na nodratou veinanumi, na nodratou veidokai, na nodratou veivakaliuci, ke ratou a sega ni sikabotea na Turaga oqo? Da vakasamataka mada, kevaka eratou matanataka toka na bete, na Livai, na mata ni meke oqo, e yavutaki tu na nodra veinanumi, na nodra veidokadokai, na nodra veirokorokovi, ke ratou a sega ni lako vakatikitiki, ke ratou a kauwaitaka na tamata e davo tu ya. Oqo na itovo sa yali tiko vei ira na noda tabagone nikua. Oqo na itovo sa bolei tiko kina na valenilotu Centenary, na tabacakacaka o Suva, meda na teivaka tale mada e lomadra na yabaki 10 eda sa lako curuma tiko kina oqo. Me qai cadra cake mai na 2035, ni vakarau meda na vavaca yani e dua tale na century vou ni noda lotu. Era sa tu vakarau tu o ira na itabatamata vou oqo. Ni ra sa vaiyaragitaki vavinaka, era sa vakaukauwataki vavinaka, era sa terenitaki vavinaka, me ra na taura na baton oqo, me ra na qai cicivaka yani ena dua tale na drau na yabaki sa tu e matada. Au dau vakasamataka tiko na noda veivalevale eda tiko kina na gauna oqo. Sa levu na rumu. Eda sa dui toka ga noda dui rumu, sa da dui raici keda toka ga. Sa qai tiko ga na sitting room se na common room, tiko ga na gauna da sota kina, da dui suka tale ki na noda rumu. Eda sa tekivu viribaiti keda. Eda sa sogosogoti keda ena noda bula vakaveiwekani, noda bula vakavuvale. E liu, o ira na noda qase, e dua tu ga loma ni vale vakadua. Dua ga na yasana toka kina dua na irara se na vakatakata, na buka, me dau vakatakatari keda tu loma ni vale ya. Dua na yasana o ta, o na, dua na yasana o tua, o nau, dua na yasana o kuku, o cei soti, da qai veituvatuva tu. Ni dua e tagi, eda kidaca kece. Dua e tagi. Ni dua e mosi, eda raica kece, dua e mosi. Ni dua e via kana, da kila kece, dua e via kana. Ni dua e lako curuma tiko na dredre, eda raica kece, baleta na cava? Eda tu ga ena dua na vanua, eda veiwanonovi ka veirairaici voli. Dau caka na soqo, au se donumaka mai niu se ka lailai mai na koro. O koya caka soqo, o koya vakatubura ga lovo. O ira na qase era raica ga vaqo ni sa tubu na lovo, o sa dua na soqo. A lako mada yani, lai biu dua na vesu dalo se cava, sa qai tarogi, a lovo ni cava? A lovo ni ka, sa qai lesu tale mai vale. A lovo ni ka, oi, lai motu tale mai na manumanu, kau yani. Nikua sa dau ka ni marau tu vei keda me kua ni tukuni mai ni dua na soqo. Baleta na cava? Eda sa lako curuma tiko e dua na gauna vou. Sa focus tiko vakalevu na tamata ena capitalism, na noda rawa ka vakaiyau, meda rawa ni tu vinaka kina. Ka da sa guilecava tiko ni mata ni meke era matanataka mai na noda qase. Na nomu tu vinaka ena vakatautaki ga na nomu veiwekani vinaka kei ira kece ga na tamata. Na nomu tu vinaka e vakatautaki ga na nomu veiwekani vinaka kei na Kalou. Oqo na loloma ka tukuna tiko o Jisu ni rau tautauvata vavinaka sara ga na nomu lomana na Kalou oqo kei na nomu lomani ira na wekamu era gadreva tu me ra vueti ena gauna bolebole eda sa lako curuma tiko. Ke dua na itovo au nanuma meda vakaitovotaki keda kina, me rawa ni vukei kina na noda ilakolako, na noda veitaroci ira cake tale na itabatamata oqo, meda ukutaka tale mada na nodra bula ena itovo oqo, na veivakaturagataki, na veivakaliuci, na veidokai, na veirairaici, na veiwanonovi, na veikauwaitaki, e yavutaki tu kina na bula vinaka ni noda lako vata kei na Karisito oqo. Kevaka sa na yali vei keda na itovo oqo, ia sa na dredre sara me ra na tomika cake o ira na itabatamata vou eda via tarai ira cake tiko. Au sa kaya oti tiko mai cake, o keda eda tiko oqo, e noda itavi meda vakatarataka tiko na meke oqo, meda vakabulabulataka tiko na meke oqo. O iko sega ni solia e dua na ka e sega ni tu vei iko. You cannot give what you don't have. Ena rawa ga ni ko solia na ka e tu vei iko. Kena ibalebale, kevaka eda vinakata meda tara cake e dua tale na itabatamata vou, io keda sara ga eda dabe tiko oqo, meda vakaiyautaki keda na itovo oqo, me rawa ni da na qai solia sobu vei ira na itabatamata vou oqo, o ira era na qai kauti keda yani ena veisiga ni mataka. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, me vakadeitaki keda na Kalou ena rarama ni nona vosa ena yakavi vinaka edaidai. Sa